Ārai-te-uru rāua ko Niwa. E rua ngā kaitiaki i ārahi i te waka o Matawhao i te taenga mai o te tupuna Kupe ki Aotearoa, Hokianga. Ko Ārai-te-uru rāua ko Niwa. Ko Ārai-te-uru he wahine, ko Niwa he tāne. I te hapū a Ārai-te-uru i taua wā. I rapu ia i tētahi wāhi āhuru mōwai hei whakawhānau i ana tamariki. I whānau mai a Ārai-te-uru i ana tamariki 11. Ko ana tamariki ngā awa e rere mai ana i te wahapū o Hokianga. Ko Ārai-te-uru rāua ko Niwa ngā kaitiaki o te wahapū o Hokianga. E ai ki ngā kōrero he kaitiaki a Ārai-te-uru ki te tonga o te wahapū o Hokianga. He kaitiaki a Niwa ki te raki o te wahapū o Hokianga. Ka noho a Ārai-te-uru ki tētahi anga ki te wahapū o Hokianga. Ki te tae atu tētahi hoa riri ki te wahapū, ka whakararu a Ārai-te-uru i taua ope, kia kore ai rātou e tae haumaru atu ki te wahapū o Hokianga.